kardom aprangsi ninge te the krusar lokhon indian sek ke the kang thar arnam Lokhimon amen taram penang tum kadu kavi Lokhimon ke kroyara do anam panstami nili thari rai community hin panstami kardom pajeri lo kardom lasi sonalam ninga rong vik Lunsepi samika teronpi stami non alunjir imi klangpo lasi chonghong dingan alunjir la hen Sokphe adonkam kengkamkachebi Lokhimon nang mentarasi Lokhimon na stami la lang phan samika teronpi Sokphe apampi sing adonkam mantu sile ti Sokphe apampi nai asik chumi nai ke alang li sami ka teronpi hen la alang li rong ke dak japrayan pusipu nasi arjuik sina alang li ke Lokhimon ikang ke Lokhimon amen chu hang ver nang ko lus te me lang li ti lun la